BC ndipo madzulo ano muli ndine Austin Kachipeya ndi mzangayu Talson Kamalata. Koma poyamba nayi mitu yake. Banka ikulu mdziko muno ya Reserve yati ikunikabe momwe nkhondo ya pakati pa mayiko a Iran, Israel komanso United States ikhudzire chuma cha mdziko muno. Tonkhano dziwika bwino mdziko muno Brian Banda amusankha kukhala mkulu wa bungwe lowulutsa mawu la MBC. Ndipo mulipoti la Trapadela lero tikuyika poyera mavuto amene alimi ena akumana nawo atagula insurance yoteteza mbewu. Banka ikulu mdziko muno ya Reserve yati ikunikabe momwe nkhondo ya pakati pa mayiko a Iran, Israel komanso United States ikhudzire chuma cha mdziko muno. Mmodzi mwa akuluakulu a banki ya Reserve Esther Machado anena izi pa msonkhano akatswiri za chuma potsatira ganizo la banki kutsitsa chiongola dzanja chomwe mabanki amabwereka ndalama ku banki kuchoka pa 26% kufika pa 24%. Tindiripotiri. Pa msonkhano wake woyamba wa chaka chino wa Monetary Policy Committee omwe unachitika pa 4 komanso pa 5 March, banki yaikulu mdziko muno inasitsa chiongola dzanja chomwe mabanki amagwiritsa ntchito pobwereka ndalama ku banki zomwe ena akuti nzoyenera polingalira nkhondo yomwe yakhudza mayiko a Iran, Israel komanso USA. Mmodzi mwa akuluakulu a banki a Esther Machado anati banki ipitirira kuunika momwe nkhondoyi ikhudzire chuma cha dziko lino. Ngati dziko tidakali ndi mavuto a foreign exchange, komanso tikudziwa pakuchitika zambiri kunja uko zimene zingathe kusokoneza mitengo ya zinthu kunoko. Ife ngati dziko timadaliranso katundu wa kunja monga mafuta ndi zina zotero. Ichi nchifukwa chake akuluakulu boma pamodzinso ndi banki ikuyesesa kupeza njira zoti tichepetsere mavuto amene angabwere chifukwa cha zomwe zikuchitika kunjako. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la Economics Association of Malawi a Esme Kanyumbu ayamikira banki yaikulu mdziko muno kamba kosamalitsa pochita zinthu zake makamaka pa nkhani za chuma. Mulingo obwerekera ndalama ku mabanki watsitsidwanso, koma tikunena kuti tikugwirizananso kunena kuti yatsitsidwa koma osati kwambiri chifukwa chonena kuti policy rate ikatsikanso kwambiri mitengo ya zinthu imakwera. Banki yaikulu mdziko muno inasitsa chiongola dzanja chake kufika pa 24% kamba kakutsika kwa katundu osiyanasiyana kuphatikizapo mitengo ya zakudya. Trust Office, MBC, Lilongwe. Nduna za maboma ang'ono a Ben Phiri yati nthawi yakwana tsopano yoti makonsolo amaboma, matauni ndi mizinda azitolera ndalama za msonkho wa bizinesi pogwiritsa ntchito njira zamakono kuti chuma chitetezeke. Iwo anena izi ku Lilongwe pomwe a Nicotech amaonetsa njira ya makono yotolera ndalama pofuna kupewa chinyengo. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Njira yotolera ndalama pamanja yomwe makonsolo amaboma, matauni ndi mizinda akhala akugwiritsa ntchito kwa nthawi yayitali akuti siyabwino kwenikweni kamba kuti nthawi zina ndalama zimasokonekera. Ichi nchifukwa chake boma likufuna kuti anthu osiyanasiyana a business ayambe kugwiritsa ntchito njira zamakono polipira zinthu zosiyanasiyana ku makonsolo awo. Nduna ya zamaboma ang'ono a Ben Phiri ati kugwiritsa ntchito njira zamakono polipira zinthu zosiyanasiyana ku makonsolo zithandiza kuti ndalama zizisamalika ndi kugwira ntchito yokhayo yoyenerera yotumikira Amalawi. Ataona njira ya makono imene a Nicotech akonza pofuna kuthandiza makonsolo kutolera ndalama kwa business ndi anthu osiyanasiyana, a Ben Phiri ati ndokhutira kuti njira zamakono zimenezi ndi zothandiza kwambiri. Makanso pa malamulo akuyenera azipanga ndalama zawo. Akapanga ndalama zawo ndi zimene amatha kulipira staff yawo ndi zina. Koma zimativuta chifukwa chakuti pakutolera pa maphasi pa anthu popanda mashina aliwonse ndalama zambiri zimatayika. Ndiyeno tikuyesetsa kuti tikonze ncholinga choti ndalama iliyonse imene angatolere idzipita ku kanso chifukwa kupatirapo kulipira anthu komanso ma services ena monga za ukhondo ndi zina zoteroza zizipita kwa anthu. Chachiwiri, anduna za chuma motsogozedwa ndi guidance ya president wa dziko lino adanena kuti malipiro wonse amene azichitika kuchoka kwa anthu alowe tsopano mu za machine, za makina, za makono. Ndiye tikuonetsetsa kuti zimenezozo zichitike ndi cholinga chokuti tisakhale ndi gapu yambiri. Ndipo a Clarence Gama ndi mkulu wa Nicotech ndipo atsimikizira boma kuti njirazi ndi zotetezeka kwambiri kotero kuti palibe amene angabe ndalama. Ifeyo product yathuyi
ndiyo kuti iye ithandiza makhanzozi kuti malo moti azitolera ndalama ya kashi iwo azitha kugwiritsa ntchito timagadgets tosiyana-siyana kutolera ndalama ija ndikutinso ndalama ija izipita straight ku bank account. Mawu ake mkulu wa National Local Government Finance Committee wati njira za makonozi ndi zokondweretsa kwambiri ndipo ndizothandiza kuti ndalama za makhonsolo zikhale zotetezeka. Iyi ndi ndondomeko yabwino. Boma lapereka ndondomeko yonena kuti Malawi munomo zolipira zonse zakuboma zikhale zodutsa mu makina digital. So chifukwa cha ichi makhanso sakuyenera kutsalira, makhanso akuyeneranso kugwiritsa ntchito zinjira za makono. Kudzera ku njira za makonozi, anthu a bizinesi m'maboma, matawuni ndi m'mizinda amene akhala akulipira podula ziphaso tsopano azilipira pogwiritsa ntchito foni za m'manja, pamene njira ya makonoyinso ikupereka njira kwa akuluakulu la boma kuona momwe khonsolo ina iliyonse ikuchitira potolera misonkho kwa bizinesi yake ndi kuyithandiza khonsolo ina iliyonse imene isakuchita bwino. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Nthambi yoona ngozi zogwa madzidzidzi ya Dodoma yapereka thandizo la chakudya kwa mabanja omwe akhudzidwa ndi madzi osefukira kamba kakuchuluka kwa mlingo wa madzi mtsinje wa Shire ndi nyanja ya Malawi m'madera ozungulira tawuni ya Mangochi. Malinga ndi akuluakulu a khonsolo ya tawuni, mabanja 323 ndomwe alandira thandizoli. Francis Banda walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Owen Mavula. Patangopita masiku ochepa, akuluakulu a khonsolo ya tawuni ya Mangochi atapempha thandizo kuboma kuti lipite kwa anthu omwe akhudzidwa ndi madzi osefukira omwe afika mnyumba za anthu chifukwa chakuchuluka kwa mlingo wa madziwa mu mtsinje wa Shire ndi nyanja ya Malawi. Nthambi yoona ngozi zogwa madzidzidzi ya Dodoma yapereka thandizo la chakudya ndi zipangizo zina kwa mabanja okwana 323 amdera la Kalungu ndinso madera ena a tawuni omwe nyumba zawo zaonongeka ndi madziwa. Nthambi yapereka thumba la chimanga cholemera makilogalamu 50 komanso makilogalamu 3 a nyemba ndinso ziwiya ku banja lililonse lomwe lakhudzidwa ndi ngozi iyi. Polankhula ndi MBC, mkulu wa tawuni ya Mangochi a Ernest Kadzokoya ati thandizo liladza pamene boma tsopano layamba kufikira anthu omwe nyumba zawo zaonongeka potsatira pempho loti anthuwa akusowa pokhala, chakudya ndi zina zofunikira kwambiri pa moyo wawo. Anthu amene wali pano lero chifukwa choti ndi anthu oti akhudzidwa ndi madzi osefukira, katundu awo, nyumba zawo, so ndi anthu oti akhudzidwa kwambiri. So choncho boma litamva kudzera ku nthambi ya Dodoma atithamangira ndi thandizo limene la chakudya, nkhani za ndiwo, nkhani za mbale, zimene zitingothandizako kuchepetsa ululu kapena mavuto amene anthu amenewa akumana nawo. Mawu ake phungu wa dera la Mangochi Municipality Rodrick Chiwaya wayamikira boma kamba ka thandizoli. Katundu uyu ndothandizira kuchepesa ululu waukulu umene unagwa chifukwa cha ngozi ya madzi muno Mangochi Municipal Constituency. Monga mukudziwa kuti pa nthawi imene ya ngozi munthu kawirikawiri umangothawisa moyo, koma katundu amaonongeka nde ambiri pogona pakuvuta komanso chakudyanso chinaonongeka. Mwa ichi tikuthokoza boma kupyolera ku Dodoma kumene atithandiza ndi chimanga, nyemba, mbale komanso makapu kuti zithandizire kuchepesa ululu umene ifeyo taumva chifukwa cha ngozi ya madzi. Pakadali pano mabanja ena oposa 170 amdera la Nsukamwere akusowa thandizo mbali ina ya tawuni yomweyi, ndipo boma lalonjeza kuti lipereka thandizo kwa anthuwa posachedwa. Akuluakulu oyendetsa ntchito za bungwe lowulutsa mawu la Malawi Broadcasting Corporation MBC atsimikiza zoti a Brian Banda tsopano ndi mkulu wa bungweli. Malinga ndi chikata chomwe akuluakuluwa atulutsa lero, a Banda akuyembekezeka kuyamba ntchito yawo lolemba likudzali pa 16 March. Iyo alowa malo mwa a George Kasakula ndipo a Moses Chioni ndi amene akhala akugwirizira udindowu. Padali pano bwalo la milandu la Senior Resident Magistrate ku Blantyre lapereka belo kwa mkulu wakale wa bungwe la Malawi Broadcasting Corporation a George Kasakula limodzi ndi mkulu wakale ona zachuma ku bungweli a Jack Kamwachale.
awiriwa akuyankha milandu itatu yogwiritsa ntchito maudindo awo molakwika pa nthawi yomwe anali kugwira ntchito. Popereka chigamulochi oweruza Assunta Maxwell wati chikole cha beloyi ndiphatikizapo ndalama zokwana 350,000 kwacha aliyense komanso chopanda ndalama cha 2 million kwacha, kupereka ziphaso zoyendera komanso kuti adzikaonekera ku likulu la polisi mchigawo chakumwera pakatha sabata ziwiri. Ruth Chinangwa anayankhula ndi oyimira mlandu oganizidwawa a Bentley Nyondo. Mama uno tinalowa pa bwalo la senior resident magistrate Maxwell Assunta. Clients athu Kasakula ndi Akamwachale anatengedwa kuzengedwa mlandu kutengera ndi malamulo amene amanenera kuti pakati maola 48 munthu atengeredwe ku bwalo la milandu. Aboma anabweretsa milandu itatu akuti Akasakula ndi Akamwachale anazembesa ndalama komanso anagwiritsa ntchito mphamvu zawo mosakhala bwino. Milandu ijayikana onse awiri atayikana ifeyo ngati oyimirira milandu tinapempha kuti abwalo awatulutse ma clients athu pa belo akudikira kuti milandu yawo izikambidwa, ndipo abwalo anatikomera mtima ndipo apanga chigamulo kuti anthu amene watulutsidwe tikudikira kuti mlandu wa ma clients athu udali. Mukonera nkhanizi ochokera kuno kwa MBC. Bwanji tionenso mitu yake. Banki yaikulu mdziko muno ya Reserve yati ikunikabe momwe nkhondo ya pakati pa mayiko a Iran, Israel komanso United States ikhudzire chuma cha mdziko muno. Tonkhani odziwika bwino mdziko muno Brian Banda amusankha kukhala mkulu wa bungwe lowulutsa mawu la MBC. Ndipo mulipoti la Trapadela lero tikuyika poyera mavuto amene alimi ena akumana nawo atagula insurance yoteteza mbewu. Awa ndi alimi awiri a tomato omwe minda yawo ndiyo yandikana. Alimiwa nthawi zonse amagwira ntchito zawo mwa mpikisano. Lero mpikisano wakula ndi wamthirira pamene wina amagwiritsa ntchito utekeni imodzi, mlimi wina anatulutsa mautekeni awiri zomwe zinatulumutsa mzakeyo, ndipo sakanachitira mwina koma kukatulutsa diesel pump kuti amuwalire mlimi mzakeyo popopa madzi ochuluka. Komatu Bruno Salota chifukwa injini yake atafika nayo pamundapo inakanitsitsa kwa mtu wa galu kulira kuyesa umu ndi umu ayi ndithu injini sidzalira. Kwina kunso ndekuti mlimi mzake uja anakasokolosanso chake chidamwene pampu yogwiritsa ntchito mphamvu zamagesi atuwa kungolumikiza pompopompo koma zimadzi kuti po uthirira munda onse. Apatu ndekuti aja odalira pampu ya petro ndi diesel tukudaliri kamukamu kulimbana nayo injini. Anayiwaliratu kuti jenereta imalira zambiri monga mafuta ndi zina zotero, mene pampu ya magesi atuwa simalira zambiri ayi. Sankha weka. Mukafuna yenu pampu tangopitani ku Eba House kulimbe ku Synthesis Agriculture ndi ukapeza pampu yanu, kapena kungoyimba foni pa nambala izi 089452220 kapena 099541143. Synthesis Agriculture, upama kwacha ndi ulime. Takulandirani ndipo nkhani zathu zopitirira. Mulipoti lathu lapadera tikuyika pa mbalambanda mavuto amene alimi ena akumana nawo atagula insurance yoteteza mbewu zawo ku CIC Insurance, koma atakumana ndi mavuto sakukalipira ndalama. Insurance ya mbewu imateteza alimi akakumana ndi mavuto ogwa mwadzidzidzi monga ng'amba. Justin Kwewu wafika ndi ripoti. Tonge mwana ndi mzimayi amene ankachita malonda ogulisa zovala, koma kamba ka mliri wa COVID business yake inagwa. Kuti apitirizebe kupeza ndalama ndi kuzisamalira yekha, mzimayiyu anayamba ulimi, ndipo anachita mwayi chaka chatha kupeza ngongole kuchokera ku bungwe la National Economic Empowerment Fund NIF, yomwe inamchitisa kuti agule insurance ya mbewu kuchokera ku CIC Insurance. Iwo akuti ngongoleyi inali ya 10 million kwacha, koma anapasidwa fetereza okwana 7 million kwacha, kamba kuti 3 million kwacha
inapita kogula insurance komanso zinthu zina. Koma munda wawo unakhuzidwa ndi ng'amba zomwe zinapangitsa kuti asakolole kalikonse, ndipo anauza CIC Insurance koma mpaka pano sanapasidwe ndalama zawo. Crop Insurance ntayimbira phone anatiyankha kunena kuti tsiku limene adzapatse ndalama sili kudziwika chifukwa kumabwezako pang'ono kwa anthu. Nkhani ya akamwana ndiyofanana ndi gulu la anthu asanu lotchedwa Mitawa Men lomwe linapasidwa matumba 12 aliyense afetereza ngati ngongole m'malo mwa matumba 15 kamba kuti matumba 3 anapita kogula insurance ya mbewu. Mlembi wa gululi Brian Shima ati ayesetsa kuti apasidwe ndalama ndi CIC Insurance koma mpaka pano sanapasidwe kalikonse. Ngati gulu tikulephera kuti ngongole imene tibweze chifukwa kuti zokolola zathu sizinachite bwino mene ndafotokozera kale mucha komanso pogwira panopa palibe. Koma pakadali pano NIF ikufuna ndalama zake koma anthuwa alibe ndalama zoti angapereke ndipo miyoyo yawo yasokonekera. Awa ndi anthu ochepa chabe mwa anthu ambiri amene anagula insurance ya mbewu koma akhumudwa. Poyankhula ndi MBC, mkulu woona za malonda ku CIC Insurance Elsie Afonso anati nkhani ili ku bwalo la milandu kotero sangayankhulepo. Komabe iwo anati malingana ndi zomwe zili mu mgwirizano wawo, mgwirizanowu unali pakati pa iwowo ndi bungwe la NIF. Mkulu wa bungwe la NIF Akaisi Sadala anati akudziwa kuti pali alimi ena amene akudandaula kuti ngakhale anagula insurance ya mbewu sanapatsidwe ndalama zawo. Iwo ati akukambirana ndi kugwira ntchito limodzi ndi CIC Insurance ndi mabungwe ndi anthu ena kuti aone ngati madandaulowa ali woona komanso kuonesesa kuti mfundo zomwe zili mu mgwirizano wa insurance imeneyi zatanthauziridwa bwino, ndipo palinso zokambirana kuti anthu amene ali ndi madandaulo enieni athandizidwe moyenerera. Mwa malamulo, ntchito za insurance zimayang'aniridwa mdziko muno ndi banki yayikulu ya Reserve, koma poyankhula ndi MBC, Governor wa banki ya George Partridge anati afika kumene ku banki ndipo sanauzidwe kaye za nkhaniyi. Koma katswiri pa nkhani za ulimi Alena Chimwaza akukhulupirira kuti payikidwe mfundo zoyenerera kuti alimi azitetezedwa. Kuno ku Malawi nkhani ya crop insurance kapena kuteteza kwa patsogolo kwa zopsezo zimene zingathe kulepheresa ulimi ngati ng'amba, madzi osefukira, kupezeka kwa tizirombo timene timaononga mbewu, zikuoneka kuti kuno ku Malawi sitinafikepo kwambiri. Ngakhale pali makampani ena amene adazipereka kuti atha kumapereka ma insurance. Komatu insurance ya mbewu sikuyenera kumakhala yokhumudwitsa chotere kamba kuti maiko ena ndiyomwe ikuteteza alimi. Mwachitsanzo ku Kenya kuli kampani yotchedwa Pula yomwe imapereka insurance ya mbewu kwa alimi ang'onoang'ono mdzikolo. Pofika lero chiyambireni insurance alimi okwana 2.8 million athandizidwa ndipo ndalama zokwana $133.9 million zaperekedwa kwa alimi osiyanasiyana amene anakumana ndi mavuto monga ng'amba komanso kusefukira kwa madzi. Izi zikutanthauza kuti banki ya Reserve komanso kampani ngati CIC Insurance achilimike poonesesa kuti alimi akuthandizidwa. Justin Mkweu, MBC, Blantyre. Amayi ochokera ku chigawo chakummawa kwa boma la Blantyre awalangiza kuti adzasankhe yemwe akuyimira chipani cha DPP ku derali a Dexton Gusalu pa chisankho chapadera chomwe chichitike lachiwiri likudzali pa 17 March. Mlangizi wa mtsogoleri wa dziko lino pa nkhani za uchembere wabwino yemwenso ndi wachiwiri kwa mkulu wa amayi ku chipani cha DPP kumwera Mayi Maria Mainja ndi onena izi pomwe amachititsa msonkhano wa amayi pofuna kulimbikitsa kuti adzasankhe a Gusalu. Chisumo Black wadza ndi nkhani yonse. Mayi Mainja adati anthu adera la kummawa kwa chigawo cha Blantyre omwe ndikuphatikizapo amayi ndi achinyamata ali ndi zifukwa zonse zosasankha a Dexton Gusalu ngati phungu wa nyumba ya malamulo wa derali chifukwa masomphenya awo achitukuko ndogwira mtima.
kuno Blantyre West kuti tidzapemphe mavoti azimayi tinabweretsa uthenga wa chitukuko, uthenga wa chilungamo, uthenga wa chitetezo kuchokera kwa Profesa Arthur Peter Mutharika amene akudikirira pa 17 pano lachiwiri kuti apeza MP watsopano nyamata wathu Dexton Kunsalu amene akuyima kuno. Ndiye tinabwera kudzalimbikitsa amayi kuti amayi ndi nthawi yoti kunonso chitukuko chibwere, komanso kuno ndi kuchimake kwa DPP kuno kuchileka tilibe chikayiko china chilichonse. Dexton Kunsalu akhala MP pokwana pa 17 March usiku 12 o'clock kuti tidzakhala titatseka nkhani imene. Ndipo mawu ake yemwe akuyimirira ngati phungu wa nyumba ya malamulo kuderali Dexton Kunsalu adati anthu akazawasankha pa udindowu azapititsa patsogolo ntchito za chitukuko zomwe ndikuphatikizapo kukonza msewu wa Chileka Chikuli. Kuno ku Blantyre West ndinabweretsera uthenga olingana ndi nyengo imene tikuyendera nkhani ya chitukuko, chifukwa nthawi ino ndi nthawi yolunjika pa chitukuko. Pali azimayi ambiri amene ku Blantyre West kuno ali olimbikira, koma zimakanika kuti alimbikire chifukwa chosowa ma resources amene ndi chipani cha DPP chimene mtsogoleri wake ndi Profesa Arthur Peter Mutharika tikulunjika ku nkhani yoti azimayi adzipita chitsogolo pa nkhani ya business. Pakadali pano zitupa zozasankhira adindo ma ballot papers zayamba kale kufika mdziko muno kusonyeza kuti bungwe loyang'anira za chisankho mdziko muno la MEC ndilokonzeka kuchititsa chisankho chapaderachi. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Bungwe loyendetsa chisankho mdziko muno la Malawi Electoral Commission MEC liyembekezeka kulandira zikalata zomaliza zoponyera mavoti pa chisankho chapadera loweruka likudzali. Poyankhula ndi MBC, komishonala wa bungweli Richard Chapweteka wati padali pano bungweli lakwanitsa kulandira zikalata zoponyera voti pa chisankho cha kansala madera monga kumpoto kwa mzinda wa Mzuzu, Dowa, Ngala, kumpoto cha kumvuma kwa Mangochi, Zomba, Chikomwe, komanso kumpoto kwa mzinda wa Zomba. Bungwe la MEC likuyembekezeka kuchititsa chisankho chapadera pa 17 March 2026 madera anayi a phungu komanso madera asanu ndi anayi amakansala. Munkhani za masewero, bungwe lina la mdziko la Finland la Like Sports and Development lati ntchito yomwe ikugwira pa skulu ya sekondari ya Goliath idzafikira mskulu zina ngati ibale zipatso zabwino pa skuluyi. Bungweli likugwiritsa ntchito masewero polimbikitsa ophunzira kukonda maphunziro awo ndipo likukonzanso mabwalo amasewero a mpira wamiyendo wamanja komanso volleyball. Mkulu wa bungweli Ali Kov wanena izi lachinayi pa skulu ya Goliath. Ntchitoyi akuyigwira mogwirizana ndi mabungwe a Malawi National Council of Sports komanso mpira mudzi mwathu. Bungwe loyendetsa masewero ampira wamiyendo kulaya la UEFA likuthandiza ntchitoyi ndi ndalama zokwana 40,000 euros. Mmodzi mwa oyimbira mpira wamiyendo mdziko muno Enes Gombo akugwira nawo ntchitoyi. Timagwisa ntchito wani zochitika ngati sports kuti anaja akamabwera azikhala ngati kuti akupanga za masewera kenaka kukhala chani mskulu. Komanso timapangisa anaja kuti azikhala m'magulu azipanga participate zofunikira pa zimene mphunzitsi wake aphunzitsa. Cholinga kuti anaja tikamauza kuti panganiza kuti zakuti anaja amapezeka kuti akukhala ngati akunyamuka kuphunziranso kuti akuzokhala sogoleri bwanji kwa zinzawo. Kuoneka kuti anawa ayilandira nkhani bwinobwino kwambiri chifukwa panopa akutha kufotokoza kuti iwo akapita akapanga mwakuti akapita ku skulu akathandiza nzawo mwakuti akathandiza nzawo mwakuti moti panopa ena mpaka na manena kuti akufuna kuti akapita akayambise magulu oti azikathandiza zinzawo kuti at least azikhala ku skulu ukakupanga sojani za masewera. Takali kuphunzira mmene tingakhale asogolera bwino kwa zinzathu. Kuti mwina tikapita kunyumba kapena m'maskulu kodi tikhala asogolera bwino motani. Nzathu uja mwina wake walibwesera mavuto ake, tikuyeneka timvesere kenako mavuto aja tiyambe kuwasolva kuti kodi iweyo ungatani kuti ufike apa. Masewera amene angathandizire kuti ngati kuti iweyo masewera mpira ku skulu kuno ukoza kumabwera ndi focus ya kumpira komanso ku skulu kuno ukoza kumatani kumalimbikira kuti ndilimbikire mpira komanso ku skulu kuno nditani na ndilimbikira ndiye zikoza kupakisa kuti ku skulu kuno azibwera daily osamajomba. Tikatere tamaliza nkhani zathu madzulo ano koma tisanasiyane nainso mitu yake.
banka ikulu mdziko muno ya reserve yati ikunikabe momwe nkhondo yapakati pa mayiko a iran, israel komanso united states ikhudzire chuma cha mdziko muno. Mtolankhani odziwika bwino mdziko muno Brian Banda amusankha kukhala mkulu wa bungwe lowulutsa mawu la MBC. Ndipo mulipoti lathu yapadera lero tikuyika poyera mavuto amene alimi ena akumana nawo atagula inshuransi yoteteza mbewu. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Ndine Austin Kachipeya ndi mzangayu Tarson Kamata tikuti usiku opambana. Masawa inose madzulano yafika sinthu chatima kwatsani za nyengo. Mvula yamphamvu inagwa madera a mdziko muno usiku wapitawo komanso mbanda kucha wa lero, ndipo yamphamvu kwambiri inagwa kawale ya mayolo kalonga mlingo kwana 53 34 kumimosa kumlanje komanso madera ena mchigawo cha ukalonga monga kunkhumano ndi mlingo kwana 33. Chiopsezo cha mvula yamphamvu chikuyembekezereka madera ena kocha pakati komanso kumwera kwa dziko lino mwezi wa mphamvu ndi chentose tikakhala cheru pana pano tendebeze nyengo yambalingo kupitira madera mdziko muno kamba kadera lodzetsa mvula lotchedwa ITCZ lomwe lakhazikikabe chakwathu kuno. Usiku uno tendebeze nyengo ya mitambo kupitira madera ambiri a mdziko muno phatikizapo nyengo ya mvula ya mabingu yomwe izigwa mphamvu madera ena a mchigawo cha kumwera komanso a mphepete mwa nyanja. Nyengo imene ikuyembekezereka kupitirira mpaka mawa mophatikizana ndi nyengo ya chifunga m'madera ena a mdziko muno. Kutafunda mawa ndi mlingo kwana 23 kwa Nkabu komanso kunsanje 22 kumangochi komanso kumonkipe kumatentembekeze nyengo yozizira kupang'ono m'madera ena a mchigawo chapakati komanso kumpoto kwa dziko lino. Mawa masana nyengo ya mitambo idzakhala kupitirira mdziko muno phatikizapo nyengo ya mvula ya mabingu madera ena a mchigawo chakumwera pakati komanso ena a mphepete mwa nyanja. Nyengo yotentha nayonso ikhalapo mawa masana madera ena mdziko muno monga kwa Nkabu komanso kunsanje ndi mlingo kwana 31 28 kunkhatabe kulikoma komanso madera ena a mphepete mwa nyanja kumatentembekeze nyengo yofunda madera a mchigawo chapakati komanso kumpoto kwa dziko lino. Mkusha lino la mulungu tentembekeze nyengo ya mitambo kudzapitirira madera ambiri a mdziko muno phatikizapo nyengo ya mvula ya mabingu makamaka madera ena a mchigawo cha kumpoto. Madzulo ano munali ndine tapewa khuta kumutu khani ozindikira dziwani za nyengo. Are you aged between 9 to 15? Your moment to shine and represent your country on the global stage has